Na momento ku gobièrnu perkurá pa drecha e poder di kompra di komunidat, e plaka mester sali di un kaminda. Den Diálogo Sosial a disidí riba esfuersonan ku ta drecha e kalidat di bida di siudadanonan i ta reskatá nan poder di kompra, pero tambe a disidí riba kobransanan fiskal pa kubri e esfuersonan sosial aki. Ku e impuesto riba hürmentu di outo gobièrnu ta spera di haya entre 1.3 pa 1.5 mion den kaha. A presentá na minister di Finansa e diferensia di opinion ku ta eksistí for di e seno di mep pa loke ta e impuesto aki. Ta trata aki di un akuerdo ku a sali di Diálogo Sosial na final di 2012 i ku ta trata diferente kambio di impuesto. E lei a yega Staten pa tratamentu e siman aki. Minister di Finansa ta splika kiko e lei ta enserá. Suma ku lo wòrdu kobrá di mas o ménos 380 florin pa kada outo ku ta bisa un car rental. Esaki ta resultado di e palabrashonnan di Diálogo Sosial kaminda, ademas di mehorashon di e poder di kompra di e siudadano, e lei ta importante pa generá diferente entrada adishonal pa aliviá e karga sosial. Entre otro, e reparatietoeslag a wòrdu oumentá ku 25 florin komo parti di akuerdo aki. A subi, a duna un oumento di 50 florin pa luna, dus 600 florin pa aña na nos grandinan, dus esnan ku ta kobra un penshun di AOV. Tambe a yega na un akuerdo den e diálogo sosial aki unda ku a duna un 100 florin pa luna na esnan ku tin un òf otro limitashon, dus nan entrada mensual ta oumentá ku 100 florin pa luna. Frakshon di mep ta referí na un milieuheffing, esta un kobransa fiskal, na fabor di medio ambiente, kaminda e fondonan ta bai kaba den kaha di gobièrnu pa uso general. Siendo asina, frakshon di mep ta kere ku esaki tin mas kara di medida ku otro kos, ya ku e plaka no ta bai den un fondo separá. Den e Diálogo Sosial a palabrá ku ta un milieuheffing, $1 pa dia pa kada outo ku bo hür, esei ta lokual ta palabrá den Diálogo Sosial i e manera ku nos ta wak ta ku e ta komo parti di un pakete unda ku ta tin algun lei i kambionan ku lo a kosta pais Aruba sumanan, ban bisa, supstansial. Di otro banda tin algun aspekto den e akuerdo di Diálogo Sosial ku ta generá entrada i esaki ta un di nan. Atrobe un entrada di mas o ménos 1.3 pa 1.5 mion florin, miéntras si bo wak e aspektonan ku a wòrdu reglá den e mesun akuerdo aki ta sumanan ku ta kosta pais Aruba en realidat hopi mas plaka. Sin embargo, frakshon di mep ta kere sí ku e fondo mester ta destiná spesífikamente pa asuntunan di medio ambiente. Esei no ta lokual ta wòrdu a wòrdu aprobá i no ta hinká tampoko den akuerdo di Diálogo Sosial. E ta, manera menshoná kaba, komo aspektonan, algun ku ta kosta pais Aruba plaka, algun ku ta generá pais Aruba plaka, pero na final di dia, en todo kaso pa e komunidat, spesialmente esnan di ménos rekurso, e pakete aki ta un benefisio pa esnan di ménos rekurso. I esei ta e forma tambe ku e akuerdo aki a wòrdu será, ku na final tur partner a bai di akuerdo. Giovanni Muller, Noticia Wenochi. Minister di Finanzas anterior a diskutí diferente kambio ku negoshinan di car rental riba e proyekto di lei aki. Segun nos informashon, e kompanianan di car rental a pidi gobièrnu pa simplifiká e lei administrativamente. Na promé instante a diskutí pa kobra $1 pa dia riba kada outo. Posteriormente a kambia esaki pa un suma di 380 florin pa aña pa kada vehíkulo òf bròmer. Esaki ta basá riba un porsentahe di okupashon di e car rentalnan.